Sapunika taler makadi Ida Sang Maraga Pandita. Sang Darmika juga. Duaning anggan Ida sampun ngaga makadi kawéntenan sadarmané wénten tur mangkin kapuji antuk Ida. Taler kalanturang malih mangkin ngayab lan matabuh ring aturan suang-suang krama pamedek. Inggih, raris. Om sira prasida anemu suka. Santukan Ida punika sampun pamekasné ngamangguhang kasadian. Wan pangelem sugih. Punika taler Ida nénten wénten manyumbungan indik arta brana. Ngayab lan matabuh suka. Mangkin pinunas titiang. Duaning ten wénten manyumbungan kasugihan. Parihananing ahangkara jenana. Duaning tan kasujatian punika kasadiané. Ri sedenging dana kama kuya. Ngawakan titiang matur majeng ring iraga. Santukan genah budi sané mengaku rikala anaké sugih lan banyak pasrana sané polih maturang wengi kadi mangkin. Riantukan Ida Palungguh Pranda sampun puput ngastawa ngiring rajin kejeroan.